Ngalih lakar liang, nah. Sampura sisiang Palungguh Betara, nah. Mirip dengan bisa dadi sampian, nah. Mirip dengan Tadi apa? Tadi, tadi. Bang Gusti. Sampura, sapunapi? Ayo, ayo, niki jeng. Tuh, beli. Oh, woi. Larung. Misalnya. Larung. I Garung niki. Wah. Ai, mula andek-andek sira walu naten. Ayo, kadén nak ngécék. Ada satu kebutuh sisian walu naten ira. Ngelarang. Oh, nyai, ada nyantang ke jalan mati. Mula andek-andek. Mati mendingan jagat pendidikan. Ya, nyai, ada bunga lah, bagus ya. Malah semangat, nyai. Eh, cuy. Sing ulung angon begini. Hah? Larang, nyai. Eh, larang, nyai. Yo, yo, satu. Ayo, makan liang, nah. Aku lo sisian walu ada ni, nah. Mirip dengan bisa ada di mampian, nah. Mirip dengan Tadi apa? Pada menang bola. Tadi, tadi. Eh, tadi. Jadi apa bisa, nyai, nih? Nggak bisa, nyai, nih. Bang Gusti, Bang Gusti, saja. Ya. Gusti Ratu tuh. Ini nih bening gelah. Malah udah gelah. Kepenyingahan. Jangan makan, jangan makan, jangan Kediri Raja. Makan sisian walu Raden Mirah. Nyatur beksa ada di jagat Kediri. Nyatur kabupaten. Uyakni, uyakni. Apa pun sasih keniko, sasih keniko. Aduh, aduh, Uyakni, uyakni. Yadiastun kadi puniki titiang saine. Ini, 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 matulak wali matur.